hirmus õnnelik, et mind seal avale kutsusid. Sest siin on mul niisugune tunne, et ma olen veel stand-up, et ma ei ole veel siit taud. Teadlased on kindlaks teinud, et maakera väheneb iga aasta 2 cm. Ja mina siis samuti. Ringhäälingus öeldi, et selgus, et vanad on tarkemad kui noored. Aga kas seda varem ei teatud?